Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus pejabat bupati yang dalam hal ini diwakili oleh staf ahli beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, setelah dibersihkan hati Nabi, kemudian dibekali Nabi sebanyak tiga macam bekal. Yang pertama, dimasukkan ke dalam dada Nabi hilman, punya sifat hilim. Hilim itu artinya tidak gampang marah, tidak gampang emosi. Inilah yang lakas menunjang naiknya pangkat kita di sisi Allah dunia dan akhirat kalau dapat menahan emosi. Maka itu Nabi ahlaman nas wa asyja'an nas. Nabi itu paling tidak gampang marah. Nabi paling tidak gampang emosi, padahal Nabi paling berani. Kata Imam Junaidi rahimahullah, ada empat macam perkara yang dapat mengangkat kita derajat kepada derajat yang tinggi. Wa in qalla ilmuhu, sekalipun sedikit ilmunya. Kita ini mengaku ilmu kada banyak, apalagi sudah telanjur tuha. Handak masuk pesantren, pengasuh mikir menerima. Umur 76, jar pengasuh, ngini diterima, hujung maharagu handar. Guru siap behiraan seminggu, oh, ngini ya dibasuhi, kada kawa maajar lagi. Kita tuha dah, kada kawa nambah ilmu lagi. Dan kita pun kada cerdas, kada secerdas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu tidak ada nang didengar kecuali langsung hafal. Bila didengar hafal, bila didengar hafal, wajar ai. Umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Kita umur 47 tahun, alifan kada hafal. Jadi imam katuju bangat. Ada magan tagawil sedikit, mencirup maju. Biar tadahulu orang, baharunum. Sakalinya jadi imam ayat balangganan, qul ya qul huwallah, qul ya qul huwallah. Anak nang halui dibawa tarus, sampai-sampai anaknya hafal. Begitu rakaat kedua imbah baamin, nah anaknya bebisik ke mamanya, "Mak," ja, "abah tu pasti baca qul huwallah pulang." Lah, bapaknya gengsilah ayat keanginan anak, pindah ayat. Inna a'taina. Cuman cari a'taina kada tetamu. Tabulik-bulik inna, inna. Aduh, jar nang bini, gawat nang tuha nih. Apabila kada digani, kabila selesainya. Tapaksa nang bini manggani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu Akbar, jar nang laki. Kita kada cerdas. Kita ni jangankan mamaham Al-Quran, jangankan mamaham hadis, mamaham tulisan ja bisa kada cerdas. Ada orang takutan wan bini. Bagus jua orang takutan wan bini ini. Bagus, ada baiknya. Mamai bini suruh ka masigit, paksa ka masigit. Bagus ai bini tawani pada laki. Di rumah jadi kucing, di luar jadi harimau. Kada apa-apa lah. Amun di luar wani bangat, sakali di rumah mamai bini, nah, bagilup kaya kucing. Kada apa-apa. Oh, jar nang bini, abahnya ikam bila kada hakun ka masigit, kutawak wan cintong nih. Awas jar sidin ikam kada masigit. Urang nyambati lakiku kada ka masigit. Tulak ka sana, tulak nang laki bajamaah. Sakalinya mambawa HP, sakalinya tabaca mirik di dinding, barang siapa yang mambawa HP, tulung matii. Bulik sidin. Kada jadi bajamaah. Jar nang bini, ngapa bulik, urang balum imbah. Apa katanya, panitia masjid kasar mainnya. Barang siapa yang mambawa HP ke masjid, tulung matii, daripada aku dimatii urang ja, baik bulik ha. Nah, nintu haja bungul mamaham. Kita ni kada cerdas. Kita ni teka-teki gin kada cerdas. Teka-teki kada cerdas. Ditanya orang, kenapa ikan haruan makan-makan manyambar? Nintu haja kada dapat jawab. Rupanya kada batangan. Caranya batangan kada nyambar gitu. Kan? Kenapa sapi maka beliuran? Kada dapat jawab jua. Rupanya sapi kada bisa beludah, maka beliuran. Nah, nintu haja kita tenganga. Setiap barang gugur di bawah, pasti cari ke bawah. Tapi ada barang gugur di bawah, mencari ke atas. Ada penjawab. Rupanya hari hujan, rumah bucur. Titik di bawah, cari ke atas, di mana bucurnya rumah kau ni, jar sidin nah. Berarti kan kita ni kada cerdas. Handak banyak beilmu, kada kawa. Tapi ada kesempatan empat macam sifat yang bila dimiliki naik pangkat di sisi Allah. Wa in qalla amaluhu, sekalipun sedikit amalnya. Kita kada kawa banyak baamal. Kada tahan kita ni, kada tahan. Duduk di ceramah ni kada tahan kada. Paling sejam tahan. Mulai tatalingau maitihi ka dinding, mana jam mangudi. Ulun kalau ceramah orang maitihi ka jam, kada lawas lagi, wabillahi taufik ai lagi. Apalagi sudah lapah nih, mangkin ai katuju lakas ampih. Tapi kalau kita nonton konser 3 jam tahan, duduk di bawah jambu pulang tu. Maka di atas pohon jambu hayam dua guring, dua kali kana hiri hayam kada merasa. Kenapa? Asik kita, memang kaitu kita, kada panahanan kita. Handak baamal banyak kada tahan. Kada kawa kita kaya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anh, baamal malam 40 tahun, setiap malam mengkhatamkan Al-Quran, wajar sidin bekeramat. Hari handak hujan, itihi din mendung tu tegisir hujan. Maka ada sampai wahini urang nang bisa mamindah hujan. Hari tu ulun ceramah di Pelaihari, Kabupaten Tanah Laut. Ulang tahun hari jadi Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan Selatan. Hujan hari, ulun hanyar dibawa ke tempat rujab, ka rumah jabatan bupati, sakali naik pas taduh hujan. Nah, jar sidin, taduh hujan, sakali manyambat belebat pulang. Sampai jam 10 masih hujan labat lagi. Ujar nang panitia, guru jar tulung pindahakan hujan. Jar aku minta maaf ulun. Bukan kada kawa mamindah. Ulun pindah ka Banjarmasin, Banjarmasin hujan jua bulikakannya pulang ka Pelaihari. Kirim ka Tambilahan, Tambilahan hujan jua bulikakannya pulang. Itu akal pawang nang kada mau kalah ya tu. Bukan kada dipindah, dipindah, tapi urang hujan tarus sampai jam 11 hujan tarus. Jadi ada memang urang nang bisa mindah hujan tadi nang cukup amalnya, dipandang sidin mandung tegisir. Ulun semalam kaitu jua. Hari mendung kupandang tegisir, nang tipis, nang tabal tajun, sama ai jua. Tingkok payung, kayapa napa keramat mun amal sedikitannya. Kita kada hingkat kaya Imam Malik, kada hingkat Imam Malik tu baamal malam semalaman baibadah kepada Allah dalam kitab Tuhfah kaitu. Kalau guring satumat haja itu gin rindu handak bamimpi batamu Rasulillah, bakaramat sidin satiap malam tamimpi Rasulillah. Imam Malik tu satiap malam mimpi malam siang jadi kanyataan, kita mana ada mimpi malam siang jadi kanyataan. Tapi bagus jua, karena mimpi kada karuan. Malam tadi tamimpi disasai anjing, mun jadi kenyataan, kamana kita bukah? Tapi ada mimpi nang bagus tu ada, tamimpi disasai ular ja bagus. Bila ada lalaki disasai ular, berarti ada bibini nang handak. Bila bibini disasai ular, ada lalaki handak malamar. Ada kawan ulun disasai ular tamimpi, ungah bangatnya. Jaku jangan ungah hulu, lihat ularnya jua. Entah kana ular sambur, jangan dihadangi dapat bini, no pamamaian. Bibinian kaitu jua, kalau tamimpi disasai ular sawa, jangan dihadangi dapat laki panguliran. Balingkun tarus gawian, nang panting guring nyaman, kanyang parut dah. Nang bagus tu ja tamimpi disasahi ular tadung, walaupun hirang tapi lincah inya. Makanya ibu-ibu bersyukur bangat nang dapat laki hirang. Alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan Hajar Aswad ke rumahku. Nah. Kada kawa kita seperti Imam Abu Hanifah, kada kawa jua. Imam Abu Hanifah tu baamal setiap malam dan sidin menjaga lidah, kada mau bepandir kecuali dalam keadaan bawudu. Imam Abu Hanifah kada mau memandirakan tentang orang lain. Beliau paling kada suka menyambung cerita dari orang kalau cerita tu menjelekakan orang, kada mau sidin. Kenapa? Karena cerita nang kada baik belum tentu sama wan kenyataan, kada tentu. Ada kisah kawan ulun, urang Banjar, liwat di kampung orang kita Jawa, ada pengantinan. Sopo sing manten kang? Boten ngertos, jar sidin. Artinya kada tahu, dikira orang Banjar ngaran pengantin tu Boten Ngertos. Viral lah cerita di mana-mana, ada nama pengantin Boten Ngertos. Padahal kenyataan kadada. Minggu hadapan liwat lagi di kampung yang sama, ada orang mati, sopo sing mati kang? Boten ngertos, jar sidin. Mai lih kang, jar Banjar, kasiannya hanyar seminggu imbah kawin dah mati ha. Padahal kan lain. Makanya kita ni jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Imam Abu Hanifah kada mau menyambat itu, kada mau. Yang kita kada kawa jua baamal seperti Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal tu setiap malam sembahyang malam kada kurang 300 rakaat. Kita jangankan ngintu, tarawih bulan Ramadan 20 rakaat jua tu gin masih banyak yang mencilat, gagal di perjalanan. Malam pertama sampai 15 hampir penuh masjid, 16 ke atas hilangan. Kami di Tungkal, di Tembilahan mungkin parah lagi. Kada menuntung, kita kada menuntung. Kita kada kawa kaya sahabat Utsman radhiyallahu an. Diceritakan dalam kitab Nasaihul Ibad, beliau kalau sembahyang malam dapat dua rakaat khatam Al-Quran. Rakaat pertama habis Fatihah 15 juz hanyar ruku. Rakaat kedua imbah Fatihah 15 juz hanyar ruku, salam khatam. Kita ada harapan, alangkah tarawih imam mambawa satu juz saja malam isuk tahan pindah masjid. Ada babulik ke situ lagi. Apalagi kalau sampai khatam Al-Quran tarawih, habis makmum bulikan, ulun gin bulik jua. Kada suah makan sahur. Kada kawa, kada kawa kita. Tapi ada empat macam amalan yang dapat mengangkat derajat kita. Yang pertama al-hilmu, punya sifat helim, orangnya kada gampang marah, orangnya kada dendam, orangnya pemaaf. Kita ni kadang-kadang kalau sudah marah malah bangga dia. Dia bercakap, kalau orang baik dengan aku, aku akan baik dengan dia. Tapi kalau dia jahat dengan aku, aku lebih jahat daripada dia. Itu kan dendam namanya. Nabi kada pemarah. Maka itu hidup ini jangan bemarah-marahan. Hidup besayang-sayangan. Kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tuha dengan anaknya. Orang tuha sayang dengan anak sepanjang masa nyawa taruhannya. Ulun tahun tadi diundang ke Tanjung Balai, Karimun. Uma gelumbang tingginya, kaya bubungan rumah, kacungkungan di laut tu. Rupanya penyeberangan Pulau Burung ka Tanjung Batu ngintu kada baarah gelumbang. Mun kami ka Tungkal begulung. Ngini kacungkungan kaya gunung, kaya kepala nang memang 3 meter. Kawan saya yang menonton berita di TV, 3 meter hari itu gelumbang, ulun di dalam tu. Cuman naiknya Yusripa nang muat 60, tapi orangnya baenam. Ngintu gin berapa kali tinggalam haluan bot tuh. Ulun bilang antara hai, julak asa melihat malaikat Izrail dah aku. Cuman ulun alhamdulillah dijulungi urang amalan supaya panjang umur. Jadi itu pang yang kuamalkan. Handaklah pian amalan panjang umur? Mun handak kuijazahakan, mun kada, kada jadi aku langsung ceramah. Handak aja takutan lakas mati. Amalannya panjang umur tu jar, jangan pernah berhenti bernapas, insya Allah panjang. Jadi aku kada handak ampih bernapas, tarik napas hembuskan, tarik napas hembuskan, sampai jua akhirnya ka Tanjung Bala, anu, ka Tanjung Balai. Menyeberang ulun, isuk nyeberang ka Tanjung Datu Batu. Di sana ada terjadi cerita. Rupanya orang ini kekanakan bamain-main di tepi sungai. Disambar buhaya seikung. Kakawanan nang tuha banyak jua tahambur bukahan naik. Jangankan menulungi, malah tahambur bukahan. Kenapa? Buhaya bukan tandingan kita. Tapi abahnya ada, tapi jauh. Abahnya pinandu kalau disambar buhaya tu anaknya, disasahi abahnya, buhaya tu banyalam, abahnya banyalam jua. Buhaya bakunyung, abahnya bakunyung jua. Buhaya timbul, abahnya timbul jua. Diragap abahnya kepala buhaya, cucuknya kebetulan bapisau. Cucuknya mata buhaya tu melepas, dapat merampas anak di muntung buhaya. Tapi sudah meninggal dunia. Mayatnya haja kada rila ditalan buhaya, apalagi waktu hidup. Tauling kepala orang di atas melihat sanggup bakalahian buhaya, saking sayang wan anak. Padahal buhaya tu bukan tandingan. Ternyata, Pak, buhaya tu rupanya apabila matanya dicucuk pasti melepas. Kalau pian kada percaya, cubakan kena. Mau maruah bulik. Itu kebetulan cuman manang. Sayangnya kepada anak tu sepanjang masa. Makanya orang tuha kada pernah tersalah dalam memanjatkan doa untuk anaknya. Kada pernah tersalah. Orang tuha kada pernah menyambat-nyambat aib anaknya, kada pernah. Kada ada orang tuha menjelik-jelikakan anak di hadapan orang, dada. Kecuali orang tuha kurang waras. Kalaunya waras, kada mau menjatuhkan anaknya. Dia kada mau dengki dengan anaknya. Dia kada mau memarahi anaknya sampai menyumpahi, kecuali satu-satu lah. Amun umumnya, kasih sayang orang tuha kada pernah tersalah berdoa untuk anaknya. Maka yakinlah kita nang hidup ini, kita nang hidup barakah ini, kita nang hidup menjadi nyaman tentram, yakinlah itu ada berkah doa kedua orang tuha kita. Maka itu kita bersayang-sayangan, kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tuha dengan anak, jangan kita bemarah-marahan. Nabi, ada orang datang ke rumah Nabi bertanya, "Ausini ya Rasulullah, berikan wasiat olehmu kepadaku ya Rasulullah." Jar Nabi, "La taghdab, jangan panyarikan." Jadi ya, minta lagi, "La taghdab, jangan panyarikan aja hulu." Cukup tiga kali, "Iyyaka wal ghadab, takuti olehmu akan sifat marah." Karena marah ini bisa ibarat manggunting lipatan kain. Sekali gunting banyak yang terluka. Maka itu kita hidup jangan sampai bemarah-marahan, pererat tali persaudaraan. Bebida kehendak kada papa, tapi jangan pecah belah sebab bida kehendak. Ada di zaman dulu orang bida pendapat. Bida pendapat ni dari bahari ai sudah. Imam Malik tu dengan Imam Syafi'i kada sama pendapat. Imam Malik sembahyang subuh kada bakunut. Imam Syafi'i bakunut, padahal Imam Syafi'i ni murid oleh Imam Malik. Tapi tetap kada pecah hubungan murid awan guru. Kalau Imam Malik, apa, Imam Syafi'i sembahyang di wilayah Imam Malik, Imam Syafi'i tetap bakunut tapi kada maangkat tangan. Karena menghargai pendapat Imam Malik. Imam Malik sembahyang di tempat Imam Syafi'i, sidin berdiri agak lama memberi kesempatan orang untuk membaca kunut. Berbeda pendapat tapi tetap menjaga hubungan murid awan paguruan tetap dijaga. Ada kisah di zaman dulu, orang ini suka membuat pertandingan membaca Al-Quran. Supaya apa? Supaya memberikan spot. Spot lain, sipot lain, sipot umpat maunjun. Spot tu apa? Semangat, semangat begitu. Nah, support. Pokoknya memberikan support, semangat kepada anak-anak supaya rajin membaca Al-Quran. Maka sikit-sikit tandingan sidin. Tandingan, ada satu kiai nang karas. Kada boleh tandingan tu. Orang belajar Al-Quran itu dibaca, diamalkan, bukan hagin batanding-tanding. Kaina timbul ria, kakanakan kada tahan kena manahan dipuji tu, ria inya. Kada usah, jar sidin. Tapi Kiai Wahab namanya, sidin selalu mengadakan pertandingan supaya tambah banyak urang semangat belajar Al-Quran. Beda pendapat, tapi hebatnya, Imam Wahab mengadakan arena pertandingan musabakah membaca Al-Quran, diundang kiai nang karas tadi kada boleh tandingan, datang. Pendapat boleh beda, tapi hubungan baik kada boleh putus. Datang sidin walau kada sependapat, tapi sidin kada mau langsung ke arena, sidin datang ke rumah Kiai Wahab. Kiai Wahab ni pandai mengambil hatinya kiai nang karas tadi. Kiai Wahab ni bisa bemasak. Inya kalau bemasak nyaman, inya bemasak tu lah tangan-tangannya nyaman tu. Walaupun hundang galah dimasakinya, kalinya tangannya nyaman, sakalipun hundang galah nyaman. Tapi kalau tangannya kada nyaman bemasak, hundang papai gin kada nyaman. Amunnya memang tangan urang tu nyaman bememasak, sakalipun ikan garut, nyaman. Tapi kalau memang tangannya kada panyamanan, iwak asin gin kada nyaman dimasakinya. Jadi Kiai Wahab ni senang masak dan nyaman masakannya. Diundang kiai datang, disuguhi makanan hulu. Sudah disuguhi makanan yang nyaman, sudah habis makan, kata Kiai Wahab, "Mbah Yai, bagaimana rasa makanan saya nang kami suguhkan?" "Alhamdulillah," jar sidin, "makanan sampian nyaman luar biasa. Tapi perlu sampian ketahui, musabakah tetap hukumnya haram." Kanapa disuguk sidin? Padahal diberi makan ni dah. Tetap hukumnya haram, tapi hubungan tetap baik. Ada satu lagi. Nang satu ini punya pesantren pakai beduk. Masigit tu ada beduk. Paham sini ada kah beduk? Nah, tuh beduk tuh. Jadi kalau sampai waktu pukul beduk. Ada satu pesantren kada mau pakai beduk. Karena itu bid'ah katanya. Di zaman Nabi tidak ada beduk. Beda pendapat tapi saling menghargai. Hubungan baik dia. Suatu saat kiai nang pakai beduk nih handak bakunjung ke pesantren nang kada pakai beduk, kiainya pasang pengumuman kepada santri, para santri, "Tolong cari beduk injam, injamkan beduk andak di luar, karena ada kiai nang menyuruh pakai beduk datang. Siapkan beduk, tapi kada boleh dipukul. Karena memukul kada boleh, andak haja. Kena bila sidin bulik, bulikakan beduk pulang." Menghargai kiai tadi. Suatu saat, nang kada boleh pakai beduk handak bakunjung ke pesantren nang pakai beduk. Ujar kiai, "Para santri, tolong angkat beduk, geser, simpani hulu ke rumah. Andak syuting ke rumah Adul, syuting ke rumah Ihak. Jadi kada usah lagi ada di situ. Kaina bila sudah kiai ni bulik, hanyar ambil pulang." Begitu menjaga persatuan. Sekalipun beda, tapi tidak menampakkan permusuhan. Dari zaman dulu begitu. Nah, ini ikhtilaful a'immah rahmah tadi. Berbeda-beda pendapat imam kita itu menunjukkan rahmat. Kemudian ada lagi kisah dari Kiai Najib Tampak Beras. Orang ni dua pesantren. Yang syuting pesantren sebelah sana, yang syuting sebelah sini. Rupanya yang sebelah sana tu beisi tambak ikan lele. Ikan lele tu kan kalau ditangkap andak ke timba, walau kada bebanyu hidupnya. 3 hari hidup ikan lele tu masih. Rupanya santri yang sebelah sini membaca kitab. Membaca kitab menjelaskan hewan yang beralam dua haram dimakan. Kaya kuduk haram. Karena kuduk tu di banyu hidup, di darat hidup, lacung sana, lacung sini, tangkap, sanga, ulah kerupuk, haram. Jadi sidin memaham, oh, jar sidin, berarti ikan lele ni haram dimakan. Karena ikan lele ini baalam dua. Di banyu hidup, kada bebanyu hidup jua. Hadapkan mic ke sebelah sana. Nang baisi tambak lele tadi. Oh, jar sidin, para santri, perlu diketahui setiap hewan yang baalam dua itu haram dimakan. Dalilnya betul ai. Cuman memaham keluar nang tasalah. Ujar sidin tamasuk ikan lele karena ikan lele itu hidup di andak walaupun kada babanyu. Mek ke sana orang batambak lele, tapi kada marah sana, beranai. Malam isuk imbah magrib sana pangajian pulang, mek hadapakan ke sia. Nang di sana membaca kitab yang sama. Ujar nang di sana para santri, setiap hewan yang baalam dua haram dimakan. Tapi ikan lele kada baalam dua karena ikan lele kada bisa berkembang biak di darat kecuali di banyu. Hadap ke sini. Yang sini kada marah. Esok gunakan hak jawab pulang, sini pengajian, mik hadapakan ke sana. Oh, jar nang di sini para santri orang yang karas menghalalkan ikan lele karena inya sudah telanjur bulah tambak lele. Itu kan memanas sudah. Tapi kada bakalahi. Marah aja sananya pendapatnya. Pendapat urang mau apa? Nang di sana malam isuk pulang menggunakan hak jawab. Sana membaca. Jar nang di sana para santri, orang yang karas mengharamkan ikan lele, mungkin inya tu handak baulah tambak lele, tapi kada baduit, makanya kada baulah, makanya maharamakan ambat turang, jar sidin. Memanas, tapi begitu ada undangan ke mana-mana, bajalan baganding tangan. Bajalan sabica, makan sahidangan, pendapat boleh beda, tapi kada boleh kita pecah belah sebab beda pendapat. Itulah yang lakas menaikkan kita pangkat di sisi Allah. Satu. Yang kedua, yang lakas menaikkan pangkat kita di sisi Allah, was-sakha. Orangnya pemurah. As-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah itu disayangi Allah sekalipun kada banyak ilmunya, apalagi banyak ilmunya. Cuman handak sampai ke tingkat as-sakhiyu habibullah, as-sakhiyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar. Kata Nabi, orang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh dari neraka. Handak sampai ke situ kada kapalang tanggung. Sulitnya bukan main. Kiai aja sulit. Apalagi kita. Ada kiai duduk taungut saurangan. Ada bisikan. Ujar kiai pikir hati, mumudahan ulun ni tamasuk urang pamurah. Karena ulun salalu bawakaf. Ulun salalu basadakah. Ulun salalu manulungi urang. Seingat ulun ikhlas karena Allah. Mudah-mudahan ulun ni sampai kapada tingkat urang pamurah. Sakalinya ada bisikan, jar bisikan balum, pian balum pamurah, masih pamalar. Mai jar sidin bapalanya, pamurah ulun sudah. Kada ja, pamalar pian masih. Ujar sidin, bulih buktiakan nah. Ulun baniat hari ini, berapa haja dapat rezeki, semua ulun berikan kepada satu orang nang pertama ulun jumpai. Berapa haja hari ini? Mun handak tahu, jar sidin. Sakalinya imbah memasang niat, kada lawas ada bunyi mangatuk lawang. Sakalinya datang bus besar. Busnya ini tokeh batu bara, tokeh intan, tokeh permata, tokeh berlian, tokeh sawit, tokeh amas, tokeh pinang, tokeh walit, tokeh nior, tokeh kupi. Tinggal manyambat kada bayar jua. Mun masih jua mahayal, jangan tanggung-tanggung, masih jua mahayal. Sakalinya datang takajut, kiai ini takajut. Kanapa nih maka datang? Ujar nang datang, ulun ada niat guru ai. Bila kabul hajat ulun, ulun mambiri pian hadiah nah sakarung. Ujar sidin, nangapa isinya? Ternyata kepingan emas senilai 5.000 dinar. Kalau itung duit wahini 5 miliar. Takajut sidin. Seumur umur kada suah mangacak duit 5 miliar. Maka tadi tapasang niat sudah. Berapa haja dapat rajaki hari ini, semunyaan kusidakahakan. Hujung-hujung manjapai jar sidin, aku ni kada barajaki. Sayangnya ai jar sidin, caka saparu ha. Sakalinya ada bisikan, han, jar nang bisikan pamalar jua ai. Birian urang dipalarakan jar. Caka bacari surang mancangkul, takaluar keringat, wajar ai. Dipalarakan ni awak duduk maungkung urang basidakah. Ti urang nyamannya basidakah. Han, ambatnya tu, awak biri-birian urang pamalar. Ujar kiai kada. Pokoknya kusidakahakan jua lah. Walaupun asa mangkal-mangkal sedikit. Rupanya di luar sana ada waktu itu orang miskin bejalan. Bejalan-bejalan rambutnya panjang. Rupanya di zaman itu ada tukang pangkas rambut, tukang gunting rambut pakai sepida bakeliling. Kami waktu di Pekalongan masih ada besepidanya. Pangkas rambut, pangkas rambut, artinya begunting rambut, begunting rambut. Jar orang miskin tadi, aku handak begunting, tapi kaina. Ujar tukang pangkas rambut, jangan kaina, wayahini haja mumpung aku kadada guntingan. Ujar sidin, kayapa aku handak wayahini, aku belum beduit, kaina mahadang aku beduit. Jar tukang pangkas rambut, kada payah bayar pian, gratis haja. Aku nganggur jua, jar sidin, ikam kada beduit, maka aku guntingakan. Cocok runding, beguntingan. Kaluar ai kiai tadi membawa 5.000 dinar tadi, nang 5 M tadi. Melihat ada urang miskin sedang begunting, nah, jar sidin, rajaki urang ni sudah. Dijulung sidin ni, nah, ulun ada niat wan pian. Berapa haja hari ini dapat rajaki hagin pian ni ambil ha. Ujar nang begunting, ku tarima, tapi julung haja langsung ka tukang gunting. Kanapa, ujar sidin, aku gin beniat jua, jar sidin. Selama begunting ni berapa haja dapat rajaki, semunyaan ku julung ka tukang gunting. Ujar kiai, pikir hulu, ni duitnya banyak. Bukan sedikit, begunting 20.000 jua, ini 5 M. Han, jar nang begunting, pamalar jua ai pian ni. Ambat ulun dipalarakan jua masih. Julung, jar sidin, ka tukang gunting. Sakali dijulung ka tukang gunting, jar tukang gunting, jangan dijulung ka aku. Aku sudah beniat selama menggunting ni gratis. Amun ku ambil, kena taubah niatku, aku kada handak jadi maubah niat. Gara-gara 2 M, untuk apa berubah niat? Artinya kada handak aku maambil, jar sidin, julung ka lain haja. Menggarung kiai ni menangis. Rupanya kaduduanya wali. Nang begunting wali, nang begunting wali. Cakanya kada wali, siapa nang bungul menulak nintu, aku gin handak. Mikir jua ngintu bisa acuk tu, berunding lah bagi dua paling tidak. Akhirnya kiai menangis. Ternyata karena uang kita bisa jadi hina, karena uang harga diri kita hilang di hadapan orang yang mulia. Amun gara-gara duit haja sidin mambuat aku ni jatuh wibawa di hadapan orang yang dimuliakan Allah, baik peraya aku beduit, jar sidin, ku buang haja ka laut. Tulak ka laut sidin, buang din, cuman kada ingat laut mana. Sakanya laut Tambilahan ni aku isuk kada jadi bulik, kita manjaring haja lo. Mudah-mudahan tersangkut jaring kita. Bukan nyaman handak jadi urang pemurah. Tapi paling tidak kita jangan pamalar, jar diam, supaya pangkat naik di sisi Allah. Kalaunya pemalar, jauh dari urang, jauh dari rahmat Allah, jauh dari kasih sayang orang, tapi dekat dia dengan neraka kalau kita ni bakhil, kalau kita ni pelit. Maka kalau kita ni sudah telanjur sugih, jalur baik sudah supaya kita ini menjadi orang nang mulia, jangan gagal jadi orang baik. Dua, nang katiga, amalannya wattawadu, hidup harus merendah diri. Kada boleh kita ni merasa hibat, sekalipun kita hibat, apalagi asli kada hibat. Sehibat apapun kita merasa hibat, bagus orang nang kada hibat, tapi jangan merasa hibat. Ada diceritakan di dalam kitab Aqidatun Najin di akhir. Ada di zaman dulu hamba Allah ilmunya banyak, amalnya banyak. Kalau keluar mendung bejalan. Itu namanya bekeramat waktu hidup, mendung bejalan. Kada mau kepanasan. Ulun hari itu kaitu jua, imbah misi manasik haji di Parit 1 Senyerang. Panas hari, jam 11 begitu ulun handak bulik, pas handak keluar, tup ja mendung. Ai, jaku bekeramat kah aku nih, begitu. Hi, tadi kada panas, tadi panas kenapa aku mendung, bekajut gitu. Jadi jar panitia, jangan bulik guru ai ja. Hari handak hujan, jaku kada, menaung haja. Bulik jua lah ko. Adalah setengah jam di perjalanan sampai di Parit 12. Mendabau hujan labat. Basah kuyup aku sampai ke rumah. Nah am jaku gagal am bekeramat. Dadapan bekeramat kita. Orang tu hibat amalnya, ilmunya hibat, bekeramat. Kalau ayah kan kemarin setelah meninggal, waktu meninggal keluar jenazah, mendung meiringi. Kalimat Allah tu meiringi. Dari Matang Lumut tu meiringi dah. 40 kilo lagi Matang Lumut ke Tungkal tu. Saya sekitar setengah tahun kah sebelum beliau berpulang ke rahmatullah, saya dipanggil oleh sidin imbah sembiang asar di Masjid Agung, bedudukan kami berdua. Jar sidin, aku bepasan, apabila aku habis umur, jangan dipasangi tinda pas hadapan rumah, jar sidin. Mun handak menyubarang aja, jar sidin. Jangan pas hadapan rumahku dipasang tinda. Berat ulun ni, kaya apa caranya? Maka sidin meninggal, ulun meisi di Teluk Pinang, sampai kula Inuk ditelepon, sidin sudah berpulang ke rahmatullah. Gelisah ulun di bot tuh, supaya lakas sampai ke Tungkal, biar jangan dipasang urang hadapan pas rumah sidin tuh. Sakali sampai sudah dipasang urang, manyuruh marakai ngalihnya ai. Paksa ulun minta bantuan awan kakawanan, kada percaya urang. Ada percaya, kalau ayah tu bepasan jangan dipasang tinda, gin nangapa belubang di tangah tuh. Akhirnya dapat dirubuhkan, dipindah, digeser. Jadi kada betinda kada. Urang bertanya-tanya mungkin kenapa kada betinda, pasan gin kaya itu. Ada wani ulun. Sakalinya katanya kalimat Allah tu pas berhentinya intang situ. Caranya betinda kada kelihatan, telindung. Nah, imbahnya malam ada nang masang pulang, bungul banget jaku ngini kada maasi. Pasang urang ai kok berenai lagi kan. Yang penting saja menjalankan wasiat. Jangan dipasang, kada maasi, tanggung ha situ. Nang penting kan sudah disampaikan, itu namanya bakaramah pas meninggal. Kiai kami Pakalungan kaya itu jua. Inya pas sidin meninggal, 15 meter persegi lah, itu kada kapanasan. Nang memikul jenazah kada kapanasan, yang di belakang kapanasan ai. Itu namanya bakaramat dinampakkan Allah pas sidin meninggal. Ini masih hidup. Rupanya di zaman itu ada namanya laki-laki begelar Khali'un. Bahasa Arab, Khali'un tu artinya laki-laki hidung belang. Mun kada paham hidung belang, laki-laki mata keranjang. Amun kada paham jua, laki-laki liur baungan. Mun kada paham jua, hantu bibinian. Malihat ini ada nang dinaungi mandung, nyamannya ja sidin. Inya ilmunya cukup, amalnya baik, di dunia ja kalihatan dah kada kapanasan. Bayangkan nanti di akhirat, matahari di dunia ja kada sanggup memanasi inya, apalagi nang di akhirat kena memang tempat balasan yang nyata sudah. Aku maka am jar sidin kapanasan, hina aku, aku banyak bedosa, aku handak beparak sidin ja mengambil barakah. Sakalinya urang nang alim tadi malihat Khali tadi handak beparak, menjauh sidin. Takutan sidin, berusinya parak, Allah murka, turun bala taumpat aku, jar sidin. Berarti kan merasa hibat pada itu. Benjauh, sakalinya mandung tu bepindah ka Khali tadi. Diwahyukan kepada nabinya Bani Israel, disuruh baamal dari nol pulang. Dicabut kawaliannya karena merasa hibat haja. Apalagi kita nang belum jadi wali ini merasa hibat, acup coba ha tarai. Jangan nang merasa hibat, sehibat apapun kita, kada boleh merasa hibat. Kenapa? Sehibat apapun kita, pasti ada kurangnya. Ada kisah, kawan ulun ja bekisah. Orang ini pintar banget. Sekulahannya dada lagi. Kalau demini gelarnya doktor profesor gelarnya. Rupanya handak mengadakan penelitian nyeberang sungai nang luas. Bahari kadada kumpung, jadi pakai perahu bakayuh, sikung di buritan, sikung hadapan. Jadi bapak profesor di tangah ni duduk sambil memandir, curhat, tukar pikiran, memandir sampailah kepada pertanyaan. Jar bapak profesor, "Dek, ikam nang di haluan sekolah apa?" Ujar nang bakayuh di haluan, "Kada sekolah lagi, Pa ai." "Tamat nang apa?" jar sidin. "Tamat SMP, Pa ai." "Uma kasian nasibmu lih, Ding," jar. "Berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Mestinya ikam ni menuntut ilmu." "Tapi kenapa kada?" "Berenai ai, kada beduit pang." Takuni nang di belakang, "Ikam pang, Ding, tamat nang apa?" "Aku, Pa ai, tamat SD." "Mak," jar sidin, "parah lagi ikam nih. Nang di hadapan tamat SMP, berarti ikam nih," jar sidin, "menyia-nyiakan separuh hidupmu. Berenaian ai sampai tangah laut, jungkung bucur tebalik, banyu daras karam." Jar nang bedua, "Pak Profesor, minta maaf, sampian ni bisalah bakunyung?" "Nah," jar profesor, "mana bisa aku bakunyung." "Subhanallah," jar nang bedua, "berarti bapak ni sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu." "Ini karam mati, Pa ai, kami masih ada separuh lagi," jar bakunyungan inya. Hebatnya masih ada kurangnya. Maka itu selalulah mencari kehebatan orang, jangan suka mencari kekurangan orang. Memang kita ni kadang-kadang suka memandang sisi buruk kepada orang, Sehingga timbullah kita nang baik. Mestinya kita memandang dari sisi baik kepada orang biar kita jangan merasa lebih baik. Tapi kata Imam Luqmanul Hakim, kita ni memang selalu kadang-kadang memandang yang kada baik daripada nang baik. Ujar Imam Luqmanul Hakim, nak, kita boleh cubaakan. Cubaakan kita. Bajalan kita, bawa kendaraan satu. Kita naiki badudua, kuda, masih kendaraan kuda lagi. Naik badudua, apa yang dinilai orang tentang kita? Sakalinya batamuan urang banyak, urang banyak bakata, "Ini iya abah, iya anak sama kejamnya. Masa kendaraan satu dipakai badua?" Salah kan? Pada bagusnya sudah badua, sama pada kada bajalan. Mang ukuran kuda tu badua pang. Mun kaitu jar Imam Luqmanul Hakim, nak, ikam turun haja. Ikam di bawah manarik kuda nih, abah di atas. Nyaman kena orang memandang inilah anak calon bakti dengan orang tuha. Dari halui sudah babakti kepada kawitan. Tapi ternyata bertemu dengan orang banyak, bukan yang dipandang sisi baiknya, tapi yang dipandang sisi buruknya. Apa jar urang banyak, kejamnya nang tuha nih, nyamannya maungkung di atas, anak maka tapaluh manarik di bawah, bapala nang tuha nih jar. Kan salah lagi. Kenapa? Karena memandang dari sisi buruknya. Kalau sisi baiknya, taat anak awan kawitan. Mun kaitu jar Imam Luqmanul Hakim, nak, bahurup haja. Ikam di atas, abah di bawah. Biar abah manarik. Biar urang menilai nanti, coba tengok ha, urang tua bertanggung jawab awan anaknya. Nya tahan cucuran keringat, banting tulang, asal anaknya duduk di atas sana. Sakali bertemu urang banyak yang dipandang dari sisi buruknya. Model beginilah kata urang banyak, anak durhaka. Haluh-halui dah wani wan kawitan, maungkung di atas duduk kawitan, maka tuhuk manarik di bawah. Nah, kan kata Imam Luqman Hakim kan salah lagi kita, nang bujur inya haja. Mun kaitu jar Imam Luqmanul Hakim, nak, turun haja ikam. Jangan dinaiki lagi, kita tonton haja baduaan, maraha jadi kaya urang babungulan kada apa lah. Sakali ketemu urang banyak, urang banyak bilang lagi, "Ini iya abah, iya anak. Sama, masa punya kendaraan kada dipakai-pakai." Lah kan, kata abah salah lagi. Menurutakan urang kita ni salah tarus, urang pang yang benarnya. Jadi jar abahnya, kayapa nak nih, kita tarusakan kah kada kah? Jar anak, paraya abah ai. Hari malam, minggu-minggu tenang, dah lah sampai di sini jadilah, lebih kurang kita banyak minta maaf. Wabillahi taufiq.